Good morning. Natay alas 3 diya mumot no apaya nga alas 3, alas 2, 2:30, alas 3, 3:20 nakariing nga manen. Napanak naglualo ke kunana iti idinalpasak naglualo basa ti ebanghelyo ko ay dito maibasa kunana. Kitain nyo umayon ti aldaw apan nakauram dagiti amin anatangsit ken managdakdakes nay daytan siyak samot ti umuna nga mauramen yakam mo ta kung kuna pa di may nga padi nagitay mayat nga may agpabunyag idtoy nga taga sa bali a parokya kunana idi hampay na simpad ata nga simbaan diyo pay panpansinan kunana nya idi daan pay lang nga simbaan diyo pay ikaskaso tatatapi mintas agdadarop kay nga mapan ijay kanana nga ikan kansyaw gawan nagkristo ritay di kalman kasin apo Diyos di parokyal Christ the King ti panagri na medyo mayat met kasla na ipari na met nga mayat orino kitaan tayo leti simbaan tayo kasla na idumdumagan nga agpaiso nya sa dakay nga taga dito sayo lang maapresyar no mapangkayo mo ti sa bali nga simbaan agsubli kayo maapresyar yon to kasla no kitaem sa bali nga talaga daytoy langana ken daytoy aurana kadi kung kuna ti panunot tayo no daddumamet agyaman tayo taadda daytoy agyaman tayo ta napatader wen kunaklat ta grasya latta ni Apo Dios hantay mabalin nga pagtangsit kadamo dagiti tagadtoy no dadduma apo gimmaget da mga agdalos gimmaget da mga agkarara gaputan na pintas ta simbahan idi agdudugyot ti simbaan dagdudugyot ta simbaan ka agdudugyot mo jilwalo da idi kuang ka karopro da mo ji simbaan da kung kunada kaadda di jari na ngam ti bagbaga na dito nagpintas dito ebanghelyo ni Apo Jesus ngamin dinaydayaw da di templo dagiti bato nga agkakapateg sa dagiti na idaton iti templo madamot na idaton nga dipong turomyo 246 ang data ti dipong turomyo na idaton kunana ngam anya ti kunan ni Apo Jesus addanto gundaway nga amin nga bato nga ikabil ditoy agtitinik ulan to mawas out to adan to gundaway nga dagiti daydayawon nyo nga napintas kada daydayawon nyo nga templo maawan to amin dayta iti bagbaga na ditoy awan ti permanente ditoy lubong aglabas amin nya awan ti permanente ditoy lubong lumasat tay laeng ditoy lubong no mapanunutom pa laeng nga awan permanente ti lubongan agbalbaliw jari namon ikatamta kinatangsit mon kunana nga rod kadandanin ti kunana ti libro ti umuna nga maibasa ti libro ni Malakias ni propeta Malakias anya kunana dandanin ti pan nakauram dagiti natangsit wan nga rod apay nakasla ko man nagrigat mga panunutan nga adda tao nga ti feeling na kanalamlamang sa bali kaaglabas mo dayta wan nagadal ka well and good very good grasya dayta tahan nga amin nga nagadal na kagredwarhaan manggagyaw da kayaw ado tinapan di eskwela nasisirib da adda kwartada ngam apay nga handa na paraburan nga nagredwar anyo sa mauawatan ti kong kunak iso nga uri no nakaadal ka grasyahaan trabaho adda naggraduar professional board passer whatsoever haan mga nasaya at trabaho grasya no adda trabaho mga nasayaat no adda mo dagiti kakabsat nga oray no kita oray hanga nakaadal ngam ti diskarte ti biag naglaing nagmayat ti panangi pataray na ti pamilya na hanga grasya dayjay adda mo dagiti professional nangangato adal ng agasawa mga successful dagiti anak dadael mo no dadduma haan nga tanga grasya nga uri hang nga hanga na nga to di trabaho hanga na pinan nga na haan ka nga kumikita ti milyon-milyon ka napintas di pamilya hanga grasya dayjay
Isungarod nga dagitoy, no naparaburang ka, nagdakkelan nga grasya dayjay. Haan nga amin nakabasa, haan nga amin nga uray nakabasa, haan nga amin nagbalaygi. Adda mo dagitay ordinaryo ti biag nangam nagmayat di pamilya na. No naparaburang ka nga nagbasa ta anak mo mat nakagraduar mo buno adamot na nasaya at bendisyon amin dagita. Dagitay bato kala ko man ikabiti nga bato nga napipintas nga naitidmuk kada tayo. Kasla templo ko man o dinayaw da templo di pintas ti templo kas di makanya tayo nakaad-ado ti grasya nga naitid kanya tayo no dadduma isumeten imbes nga pagyamanam ni Apo Dios dagiti mo ti panunuto mo nga apay kasla feeling mo na nga to ka ngam others. Gapot ako na ada magking ka sana all kuna nag kebs kuna akatangtang sit kamat. Nandiyan ko na uwan agyaman tayo. Dagitoy bato, dagitoy kasla ko man nakabiti ang bato, dagitoy ko madagitay kinabiti tayo, aramid tayo man nga nagapukin ni Apo Dios, nagrigatan tayo man, dagitoy na ikabiti nga apalan mo ti dadduma. No dadduma isumot ti pagbatayan tayo nga ngumato, ngam no amirisen tayo anya ti kunan ni Apo Dios agpukaw to. Maawan to amin dagitoy. Kaagpayso kapigpig saam, kabanbanwagam nga agtrabaho. Very good dayta. Dagitoy dadduma kakabsat tayo ag double job da. Agi sursuro dano dadduma adapay la pa kumitaan da nga sa bali. Very good dayta. Dagitoy dadduma no napintasin di jay biyagan ala talaga nga ngumato adagitay kayat da promotion very good dayta no maawat mo dagiti bato nga naikabiti ko makanya tayo nga kinabiti tayo or ing kabiti ni Apo Dios kada tayo nga isuda ti pundasyon nga mabalin nga ko na ti dadduma ka sana all ngam haang ko mga isu ti pagtangsit tayo apaya agbaliw nga rod kunan ni Apo Isus agpukaw nga rod marunot to dagitoy ori kada kay nga guguapo kada napipintas idi da kayo nga awan ngipon natatang ka idi kapinpintasan nyo ko tangsit kamot no mga sawa ak datay di karir tay nakagraduar ni awam mo laengan di ko nagbaliw hawayano nagbaliwan awanan uray kubon basta adda asawa ko namuntaan na ibusang ka nga rodan kanapintas ka wen nagwapo ka yes very good laglagi pa ang agtupol kan tumat laglagi pa ang agkalbo kan tumat deta nagwapo nga buhok mo isungor na ko na aglabas amin awan ti temporary nyanaganan maburbur to amin nga kunan ni Apo Jesus data karir mo uray ta adal mo ag-retire kan tumatan ti karon na da kayo nga mimestra nga naglalaing nga mimestra nga tangsit kayo da kayo ti umuna nga agkabaw sino ka mistranak ay estudyante nak idi ma'am jay di na pa mo nagisuruan na iso nga nga da karir mo nagmayat ngam si agpukaw to ada trabaho nagmayat nagpigsa ka nagmayat agpukaw to han na mga ibaga nga tagibasitan no awanen dagito ibagbaga na no grasya dayta king ka kanya ti imbaga ni Apo Jesus ditoy agpukaw to dagitoy anya ti rumbang nga aramiden nyo haangkay nga paalilaw kayat na nga saon agikabiti kayo agurnong kayo agtambak kayo iti nailangitan agameng nga isunto ti armas tayo nga mapan ijay nyanaganan agipumpen kayo kadagiti nailangitan agameng anya dagitoy dagitagalad mo lagi pendakan to mistrak dayjay idi dodo wala malagip da kanyayo daytay mintangsit amistrakin min anos amistranya malagip da kanto no si asino ka anya tigameng mo nga nila di katataom nga among nga isakit ni kabsat mo di panangaywan mo kadagiti ay agkasapulan ng runa kadagiti kaarubam ken dagiti awanan ala dagiti dadduma ka agsakripisyo dati para ti pamilyada mapandapay ti adayo ala nasaya at dayta
nga bigbigan tay latta ko nga grasya ni Apo Dios kuno usaram dagiti nga gamang nga mangayat iti tao na dayta ti ipumpumpen mo nga ipumpumpenam nga kaban mo nga isunto ti armas mo para kanyana isunto ti urnong mo tapno mapangkanto di jay hangkay nga paalilaw ko nanang datoy literal dati panangibaga ni Apo Isus nga kunana hangkay nga paalilaw ada mangibaga nga siyak ti Kristo hangkay paalilaw nga ibabaga na nga asidegan ti panakaukom hangkay nga paalilaw nga kunana nga daytoy ti pudpud no nga biag daytoy ti pudpud no nga pamati mayat amin tinapatig di dyan no anya di impumpum mo anyaman ti pamatim anyaman ti profession mo anyaman ti estadom iti daytoy nga biag no adda ka pusom no tinakapumpen ka di galad mo di kinaimbag mo daytan to ti pagbatayan tayo nga umuli ang makikadwa keng kuana tingarod ka mali nga panakaalilaw nga kuna anak ka no naparaborang ka tatumangsit ka daytoy na mauram managdakdakes mangirorumen dagitoy pagkapsutan nga dagitoy binindisyonan na kani Apo Dios ni tumangsit kameten kaslamo dagitoy parokya met ada kita para dalos met abo nagmayati daldalusan may adamo nayon na nga tangsiton ala suti ko nagkabi kay kuma ko na no dati agtotongtong da nga agdaldalos ko so manauda imbes ko mga naimpapuswan di dalos da ka adamot medyo nayon na nga tangsitan agi kumkumpirada mo di sa bali ala agkabi kay to kung kuna nga rod dandaniman pa nagkakabin da kay kumati umuna nga agkabi kung kunahang ko mga ibaga nga ilunod nga angawak ida nga no naparaburang ka na ikang katigundaway nga agserbi para kini Apo Dios damor nga agpagpakumbaba ka dayjay galad nga ustohan nga daytay na ikang katigundaway nga agserbi dakam tinagdaldalos kadakkelang ka ti akem ko kadakkelang ka mo tilapayagan anya ka rabit naan kadakkelang ka kwarta ko dumakdakkel mo talapayag mo kadi agilipantekan no kumano dakdakkel di grasyam ka damor nga agpakumbaba ka nga daytay na naparaburang ka na ikang kati akem ka nasaya di na ubraam ka para kanyana dayjay ti galad ti puso ha nga daytay no daddo magamin dayjay puso ta isi kuna na hangkay nga agpaalilaw kadagiti material nga bambanag hangkay nga agpaalilaw mataytay tumula amin haan sino bumatod to'y lubong yung tulad ibalon mo sapatos nga kabarbaro di nagagasa mo di dete kagagatang nga sapatos ito kung kunak di ka anak kak idinatay yung gatangan da sapatos kita nyo tayo dinto ka agkapuyo no ipagnanad di langit tadi na naruwam sa mula anyan tadi kay baluna sapatos posporokin sigarilyo ada kay nga man nabako uno saan inyala dete apa mo mabalon mo dagita pagkarkari mo dito'y lubong mabalon mo dagita ibagbagang mo haan tinto mabalon mo no si asino ka tinto mabalon mo no kas ano ka nga nakilangan tinto mabalon mo no lagi pendakan to ko agluada ta masayangan da very good ngam no tinto mabalon mo ka himbag ka na tayo no kunada kanya sus dagdakes ka nga taon imbaglakit na rin ko na iso sa apo managdakdakes ka mo launa yan kaya niya kakabsat one isogarod nga every now and then kanayon i-check tayo diye puso tayo i-check tayo no inya naglaon diye utek tayo i-check tayo no ma-check tayo diye i-check tayo mat korekan tayo mat evaluaten tayo mo no kas ano tilangan-langan tayo diye unag ti pamilya iti unag ti agkakabsat agkakaaroba no kas ano mo tilangan-langan tayo di trabaho tayo nagrigat nga data nakita sumsumber nga agtrabaho niya Lunes aging gana ti Biyernes ti kaabay mo iji trabaho mo kaday tay hammo ka sasao aja ka nakaangot sang umon aga sa kasam ta kaabay mo kumano ag opisina kayo nagtrabaho kayo ko hammo ka sasao dagitay liblibro ka pa mo ikas jay tap no hammo makitki Diyan lang ma-imagine nga dayay. Gasam ta, ang Lunes ay Biyernes nga kadkadwam tamo kasarsarita. Agpadpada kayo nga tangsit. Anya nga ro day nga klase ti biag. Isuguro di diyan i-check tayo lata di bagbagi tayo. May samo lakit ti armas na day taan nya daytoy. Datan ag Kristo rita no next
Ti agi piyesta nga usto into umay nga Domingo, Kristo nga ari, umayon. Umay na tay husgaanen. Umay na kitaanan na niya nagyan di puso. Lukatan na ta puso may niya nagyan na nadabatit na bati agura. Si kamot, mother butlers ka pa'y awam pa'y pakawan mo ta pusong puros tangsi. Awanan na, di ka na pa'y laki imbalang. Iso di jay bagbagan, i-check tayo lata, di relasyon, di pan nakilangan, di pan nagayat, pan nagserbi. No adda ni Apo Jesus, no kunatay nga no maalat, di puso na, di kinaari na, nagsaya at nga biyag, awan danagan tayo, oray, umay nga kunana nga uramon na tinatangsit kin managdakdakas, angat-anga datay ti umuna. Da kayo nga makimismisa, da kayo nga addad ko mga umay agkararag, alangan nga no mauram, da kayo pay lati umuna mo nga mauram mo, datay pay laang mo, hang kumamad din Karo naman nakimisa ako, agpili ti umuna nga mauram, ops, kunana. Nagdakas mga puha, angat isugor nga ikarkarigatan tayo mo't nga ibiyag. Isugor nga i-check tayo mo't nga ibiyag, taawam mo't tinadalos, awam mo't ti perfect nga mabalin, nga agbalin niya kasjay. Kano si kantumat, na pumusay kamot, o na umay tumat, no masayangan dan tumaking katanasaya at jigalad mo, ay pinampon mo nga gamang daya langit. No awan lang nga pulos mo tan, diya ka muna naggap-gap po mga taon.